Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Blessings Chereuka. Poyamba nkhanizi nayi mitu yake. President Chakwera wati boma lake lipitiriza kumanga malo abwino ophunzirira ndi cholinga chopititsa patsogolo maphunziro m'dziko muno. Zotsatira za kafukufuku wa ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri wakale wa president wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu azitulutsa 5 koloko madzulo ano. Nthambi ya zanyengo yachenjeza anthu okhala m'madera omwe mumakhala chiopsezo chosefukira madzi kuti asunthe pomwe pali mantha oti namondwe Chido angathe kufika m'dziko muno. Ndipo zokonzekera zonse za mwambo wa asangalatsa chaka chino wa MBC Entertainers of the Year omwe uchitike madzulo ano zili mchimake. Takulandirani nkhani zathu. President Dr. Lazarus Chakwera akhazikitsa ntchito za madzi yotchedwa Champhira and Msaka Rural Water Project pa bwalo la sukulu ya sekondari ya Luwerezi mboma la Mzimba mmawa uno. Kalata ya ofesi ya President ndi nduna yati President Chakwera akuyembekezeka kufika pamalowa posachedwapa. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati boma lake lipitiriza kumanga malo abwino ophunzirira ndi cholinga chopititsa patsogolo maphunziro m'dziko muno. President Chakwera wayankhula izi pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu pomwe amakhazikitsa ntchito yomanga malo ophunzitsira luso losiyanasiyana otchedwa Entrepreneurs Training and Incubation Center. Zambiri mulipotiri. Ngati njira imodzi yolimbikitsa maphunziro apamwamba m'dziko muno, boma layamba ntchito yomanga zipinda zophunzitsiramo maphunziro osiyanasiyana aluso pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu yotchedwa Mzuzu Entrepreneurs Training and Incubation Center ETIC mchingerezi. Poyankhula pokhazikitsa ntchitoyi, President Chakwera anati izi zikugwirizana kwathunthu ndi mfundo zake zotukula maphunziro komanso maonekedwe a sukulu zapamwamba m'dziko muno. Ndithokoza akuluakulu a mzoni wonse amene tikugwira nawo ntchito woyang'anira nyumbayi amene azimanga antchito amene andandakale uko kuyambayambako tayamba za serious ndithu. Ndikoti nchikhulupirira kuti pomathami ya 14 patukaso nyumba yokongola pano imene aliyense adziwe kuti tikamati mzuni self-reliance and excellence malo ake ndi wanu. Poyankhula poyambirira, mmodzi mwa akuluakulu omwe akuyendetsa ntchitoyi, Awina Chawinga, ati ntchitoyi ithandiza kukweza maphunziro pa sukuluyi. Ntchito yomanga malo aluso pa sukulu ya ukachenjede ya Mzuzu ndi ya ndalama zokwana 7 billion kwacha ndipo ikuyembekezeka kutha pofika mwezi wa Januwale mchaka cha 2026. Ndipo President Chakwera wati kukhazikitsa kwa makina amakono opangira chakudya cha nsomba kuthandiza kutukula ntchito za ulimi wa nsomba m'dziko muno. Poyankhula atakhazikitsa makina awa ku Luwinga mu mzinda wa Mzuzu, mtsogoleri wa dziko linoyu anati dziko la Malawi lidzatha kumakolola nsomba matani oposa 100,000 pofika mchaka cha 2030. Zambiri mulipotiri. Pozindikira kufunika kwa nsomba osati ngati chakudya chokha, komanso njira yomwe manja oposa 2 miliyoni m'dziko muno amapezera ndalama zothandizira manja awo, boma kudzera ku nthambi yona za ulimi wa nsomba likulimbikitsa ulimiwu ngati njira imodzi yokweza ulimi wa minda ikuluikulu. Funa kuonetsetsa kuti alimi a nsomba akupeza chakudya cha nsomba choyenera, nthambi iyi yakhazikitsa makina omwe adzigaya chakudya cha nsomba mu mzinda wa Mzuzu. Poyankhula pomwe amakhazikitsa ntchitoyi kwa Luwinga, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anati boma layika mtima potukula ntchito za ulimi kuphatikizapo wa nsomba m'dziko muno. Mtsogoleri wa dziko linoyu anayamikiranso banki ya m'mayiko a mu Africa ya African Development Bank
pothandiza boma pa ntchito zosiyanasiyana za ulimi m'dziko muno. nkhani yeniyeni nkuonetsetsa kuti tiwonjezere phindu kwa alimi pokhazikitsa mafekitore ngati amenewo. ndiye lero ndinokondwa kudzatsekulira fish feed mill imeneyi yomwe tayimanga thandizo ochokera ku African Development Bank ni cholinga choti tilimbikitse kukhazikitsa ma mega farm a nsomba kulikonseko makamaka mbali mwa nyanja, maboma Kalonga, Khatabe, Khotakota, Salima ni Mangochi. Ulimi wa nsomba ngofunika kwambiri maboma amenewa chifukwa pali pano ukulemba ntchito anthu okwanira 2 million. Oyankhula poyambirira imwe anayimira banki a Doreen Kumwenda anati banki yawo yadzipereka pothandizana ndi boma pa ntchito zotukula miyoyo ya anthu m'dziko muno. M'mawu ake, nduna ya zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo yemwenso ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anati ndokondwa kuti ntchitoyi yomwe inayamba ngati maloto tsopano yakwaniritsidwa. Ntchitoyi yagwirika ndi thandizo la ndalama yochokera ku banki ya m'mayiko amuno mu Africa komanso boma la Malawi ndi ndalama zokwana 526 million kwacha. Chimwemwe Milulu, MBC Mzuzu. Ndipo mtsogoleri wa dziko linoyu walangiza nduna yoona za ntchito yomwe angoyilumbiritsa kumene injiniya Vitumbiko Mumba kuti itumikire Malawi modzipereka komanso akhale achangu pogwira ntchito. Mtsogoleri wa dziko linoyu amalankhula izi pamwambo olumbiritsa a Vitumbiko Mumba kukhala nduna yatsopano ya za ntchito pamwambo omwe unachitikira ku nyumba ya chifumu ku Mzuzu. Chisomo Manda wadza ndi ripoti. I, Vitumbiko Origins Zasamula Mumba, being chosen and appointed in the cabinet of Malawi, a Vitumbiko Mumba kulumbira pa udindo wa nduna yoyang'anira za ntchito omwe anasankhidwa pa 11 Disembala chaka chino ndi mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kutsatira kutula pasi kwa udindowu kwa a Agnes Nyalonje. Ndipo poyankhula utatha mwambo olumbiritsa Mumba ngati nduna yatsopano yoona za ntchito, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera adayamba ndi kufunira zabwino a Mumba pa udindo omwe awasankhawo. Kenaka mtsogoleri wa dziko lino analangiza Mumba kuti chidwi chawo chonse chikhale chakuti kodi a Malawi ndingatumikire bwino motani. Pa fundoyi Dr. Chakwera adati iwo tsopano ayiwaleko zongopanga za iwo okha koma atumikira a Malawi. M'mawu awo a injiniya Vitumbiko Mumba adayamikira mtsogoleri wa dziko lino kamba kowasankha pa udindowu. Iwo adati akozeka kutumikira a Malawi pa udindowu. udindo ngati amene wawa chita kutumikira anthu ndiye malangizo abwino kwambiri. Iwo aja ndi akuluakulu akampha choncho ankhoza zikulu kwambiri ndiye ndamva ndipo ineyo ndipanga zothekera kuti ndikwanise zimenezo. Zaka 10 zadusazo 11 ndimagwira ntchito kunja ku Namibia ku Roads Authority ngati public servant. Ndithenake tikupanga team building exercise timacheza ndi azinzanga ndi timapanga analyze kuti nduna choka ija yakanika bwanji koma wina wanyuwani wabwera pano pa zikuyenda. Ndinena kuti pali anthu ena kapasitwa ndiyo ngati amenewa amaona ngati iwo ndi madolo odziwa zina zilizonse ndipo ndiwo ndoti basi akatakwe. Ndiye kabani ndi pamenewo pamalo sizimayenda ya anthu timangokusiya kuti timuona apanga zotani. Koma pali ena amabwera pamalo nditima kuti ndiphunzire ndidziwe chenicheni kuti vuto pamba ndi chani. Iwo anabadwa a Vitumbiko Zasamula Mumba ndipo amakonda za Mulungu. Kupatulapo a Mumba ndi a injiniya komanso munthu wa ndale. Chisomo Manda, MBC News, Mzuzu. President Dr. Lazarus Chakwera walamula commission yomwe imafufuza za ngozi ya ndege yomwe inapha yemwe anali wachiwiri wa President Dr. Saulos Chilima ndi ena asanu ndi atatu kuti ipereke zotsatirazi ku mtundu wa Malawi koyamba asanatumize ripoti ili kwa President wa dziko linoyu.
wapampando wa komishoni iyi Justice Jaba Alide watsimikiza za nkhaniyi mukalata yomwe atulutsa ndipo ati zotsatirazi apereka lero nthawi ya 5 koloko madzulo ku Golden Peacock Hotel ku Lilongwe. Nthambi ya zanyengo yachenjeza anthu okhala m'madera omwe mumakhala chiopsezo chosefukira madzi kuti asunthe pomwe pakubwera mantha oti namondwe Chido akhoza kufika mdziko muno. Mkulu wa bungweli Alusi Mtiratira ndiye wanena izi mu mzinda wa Blantyre. Iwo akufotokoza. Mayendedwe ake akhoza kulowera pakati pa maboma amachinga, Zomba, Uphalombe pamenepo ndi pamene mwina angathe kulowera mdziko mwathu muno. Ndipo akalowa adutsa maboma ngati Baraka, mwinanso mbali ina ya Blantyre, Neno, Mwanza asanatuluke kupitanso ku dziko la Mozambique. Ndi pali chiopsezo cha madzi osefukira ndi mwina maboma amene tikuwatchulawa anthu akuyeneka kuti akhale atcheru makamaka akakhala kuti ali m'malo kuti madzi amasefukira akuyeneka nthawi yake ndino kuti akonzekereretu aonetsetse kuti akonza njira zawo zothawira zokuti mwina atati madzi asefukira ali ndi malo amene akhoza kukakhalapo kuti apulumutse miyoyo yawo. Komanso namondwe amakonda kubwera ndi mphepo ndi nthawi yakenso ndino kuti tione kuti kuli nyumba zathu ndi zolimba mokwanira zokuti namondwe akabwera sationongera nyumba zathu. Ngati tikuzikayikira nyumba zathuzo namondwe akamayandikira tingoyeneka kuti mwinanso titasuntha kaye kukakhala pena pake pabwino kuti akadutsa kenako ndi kuti tibwereranso. Ubwino wake namondwe uyo akuoneka kuti sakhalitsa akafika m'Malawi muno mwina angokhalako mwina maola 12 osaka roughly. Ndiye ubwino wake ndi umeneyo ndi kuti mwina ngati tikuona kuti malo athu amene tikukhala ndi okayikitsa tikhoza kukangobisana nawo pena pake kwa kanthawi kochepa akadutsa basi tikhoza kubwereranso mwina makomo mathu. Padakali pano nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma ikuchenjeza anthu mdziko muno kuti akhale tcheru komanso atsatire malangizo omwe angathandize kupewa ngozi zomwe zingadze kamba ka namondweyu. Mneneri wa nthambi ya Dodma Chipiriro Khamula wati nthambi yawo yayikiratu zimangizo zothandiza kupulumutsa anthu omwe angakhudzidwe ngati patachitika ngozi. Malinga ndi chikalata chochokera ku nthambi yoona za nyengo, namondwe wotchedwa Chido yemwe panakali panopa akuyenda nyanja ya Mchere kapena titi Indian Ocean wakula mphamvu ndipo akuyembekezeka kuomba pa Gombe kapena doko la Nakala dziko la Mozambique la mulungu likudzali pamene ndi pa 15 December. Nde doko la Nakala lili pa mtunda wa makilomita 500 ndi boma la Mulanje kutanthauza kuti sikutali kwenikweni ndipo pa chifukwachi kuomba kwa namondweyo ku Nakala kutha kudzetsa mvula yochuluka komanso kusefukira kwa madzi m'madera ena mdziko muno kuyambira la mulungu pa 15 December. Nde ngati nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi tikupempha komanso kulangiza onse kuti tiye tisazengereze, tisakakamire, tiye tisamukire m'madera ku mtunda mwansanga, tionere, kumvera komanso kuwerenga uthenga za nyengo kuti tidziwe momwe nyengo ikhalire dera lathu, tikonze ngalande zoyandikira nyumba zathu, tipewe kuwoloka mitsinje yosefukira komanso kuyenda m'madera omwe madzi asefukira, tiye tidziwe kuti madzi angachepe bwanji ali ndi kuthekera kuti kukolola. Tisathamangire kupulumutsa katundu yemwe akukoloka ndi madzi koma tionetsetse kuti moyo wathu ndi wayena ngotetezeka. Tisamutsiretu katundu yense ofunikira kumalo okwena. Padakali panopa ngati nthambi tikuyang'ana mwatcheru za chenjezoli ndipo tadziwitsa kale makomiti ogwira ntchito zosiyanasiyana kana kuti ma clusters kuti akhale tcheru komanso kuchita machaka kukonzekera za namondweyo. Tayikiratunso zipangizo zothandiza kupulumutsa anthu omwe angakhudzidwe komanso kudziwitsa kuthandiza kupulumutsa anthu pa ngozi monga asilikali a Malawi Defence Force, Malawi Police, Marine Department komanso Malawi Red Cross Society kuti akhale kukonzeka kukagwira ntchito m'madera omwe ali pa chiopsezo chokhudzidwa. Nde tadziwitsanso akuluakulu a makhonsolo komanso makomiti oona za ngozi zogwa mwadzidzidzi kuti akhale tcheru ndi kudziwitsa anthu m'madera mwawo komanso kuwathandiza osamukira m'mithawira yoyandikana nayo. Ndipo unduna wa zamadzi ndi ukhondo kudzera ku nthambi yoona za madzi ukudziwitsa anthu kuti mitsinje yotsatirayi itha kusefukira kamba ka namondweyu. Mitsinjeyi ndi monga mtsinje wa Mkula, Linthipe, Lingadzi, Lipimbi, Lifidzi, Nadziphulu, Livulezi, Nasolo, Mudi, Lilongwe,
Tiyampwe, Likangala, Thondwe na Madzi, Phalombe na Mphende, Sombani, Likubula, Mwanza, Lisungwi, Nkulumadzi, Nkombedzi, Nyachipere, Thangadzi ndi Thuchira. Choncho undunawo walangiza anthu kuti apewe kukhazikika ndi kuwoloka mitsinje yodzaza ndipo akhale tcheru pokhala m'madera amenewa. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC, tiyeni tionenso mitu yake. President Chakwera wati boma lake lipitiriza kumanga malo abwino ophunzirira ndi cholinga chopititsa patsogolo maphunziro mdziko muno. Zotsatira zakafukufuku wa ngozi ya ndege yomwe inapha wachiwiri wakale wa president wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu azitulutsa 5 koloko madzulo ano. Nthambi ya zanyengo yachenjeza anthu okhala m'madera omwe mumakhala chiopsezo chosefukira madzi kuti asunthe pomwe pali mantha oti namondwe Chido angathe kufika mdziko muno. Ndipo zokonzekera zonse za mwambo wa asangalatsa chaka chino wa MBC Entertainers of the Year omwe uchitike madzulo ano zili mchimake. Takulandiraniso nkhanizi. Nduna ya zachuma Assemblies Chichola Banda yati boma lionetsetsa kuti ndondomeko ndi ntchito za boma zikugwirika mogwiritsa ntchito uthenga weniweni omwe ungathetsa mavuto omwe Amalawi akukumana nawo. Ndunayi yanena izi pamwambo otsekera msonkhano omwe magulu osiyanasiyana anachititsa ofuna kukambirana momwe dziko lingamapezere uthenga olungama pa nkhani zomwe Amalawi zimawakhudza pa miyoyo yawo. Achichola Banda ati nthawi yomangolota zinthu yatha ndipo mpofunika kuti boma lidzichita ziganizo ndi kukhazikitsa ndondomeko mogwirizana ndi zenizeni zimene Amalawi akufuna. Beatrice Mwape wafika ndi ripoti. Kwa nthawi yayitali dziko lino akuti lakhala likugwira ntchito zake podalira uthenga omwe limaupeza kudzera mu njira zakale zakafukufuku. Kuphatikizapo Amalawi ambiri akuti sadziwa ndondomeko zomwe dziko lino likutsata popeza adindo sawaunikira mokwanira za izi. Ichi chifukwa chake adindowa anakonza mkumanowu kuti akonze izi poonetsetsa kuti ziganizo komanso ndondomeko zomwe boma likuchita zizigwirizana ndi zomwe anthu eni akufuna. Kudzera mu njirayi mabungwe, nthambi za boma komanso amsukulu za ukachenjede adzitolera uthengawu kwa Amalawi nkukaupereka ku bungwe la National Statistical Office. Nduna ya zachuma Assemblies Chichola Banda ati izi nzofunika popeza zithandiza boma kupanga ziganizo zoyenera kutsata mmene chitukuko chikuyendera komanso kulondoloza momwe zinthu zikuyendera. Ndinachalenjaso anthuwa kuti nthawi iso yabwera yakwana yoti tisamagwirisire ntchito kwambiri ma economic theories akunja amene mwina amene amapangamo geopolitically zinthu sizinalingati mmene zililimu. Nthawi iso pano yoti tikhozanso kugwirisira ntchito nzeru ndi ma theories aku Malawi konkuno yafika ifeyo ndamene tikudziwa kweni mavuto amene tikukumana nawo. Zimenezi tikapanga monga mmene amonetsera kuti akondwera nazo zikhoza kuthandizira kukwezanso chuma cha dziko lino. Modzi mwa akuluakulu abungwe la United Nations ati izi nzofunika kwambiri popeza nzika zidzitenga nawo gawo pa zochitika mdziko. Iwo ati apitiriza kupereka upangiri komanso thandizo la chuma kufikira pomwe izi zitheke. Membala wa bungwe lomwe likulimbikitsa anthu amba kuti adzitengapo gawo pofufuza mauthenga omwe boma lidzigwiritsa ntchito pa chitukuko la Leaving No One Behind Malawi Coalition LNOB, Dr. Mary Shawa ati kudzera mu ndondomeko yomwe akhazikitsa zithandiza kuti mawu a Malawi aliyense amveke zomwe ati zithandiza kufikira Malawi omwe safikirika kawirikawiri. Tikamaliza ndondomeko imene tikhazikitse basi tipita nayo kumudzi kuja kuti tikapeze zimene munthu wakumudzi uja kuphatikizapo olumala okalamba ana akunena ndi amene timati awa ndi osaukitsitsa tikayika mndondomeko mwake tikayika tidzabwera nazo pa tebulo kuti akuluakulu akamanena kuti tipanga chakuti chaka chino azidzaona zimene anthu achatani anena komanso zimene iwo atsimikiza kuti feyo mutichitire chakuti. Akankoyamba kuti dziko la Malawi lichititse msonkhano oterewu. Pakadali pano mabungwe oposa 10 ndi omwe akuyembekezeka kugwira ntchitoyi
pansi pa bungwe la Leaving No One Behind Coalition. Beatrice Mwape, MBC, Lilongwe. Zokonzekera zonse za mwambo wa asangalatsa chaka chino wa MBC Entertainers of the Year omwe uchitike madzulo ano zili mchimake. Izi ndi malingana ndi wapampando wa zokonzekera za mwambowu achisomo Mwamadi. Mwamadi ati Amalawi ayembekezere mwambo wapamwamba kwambiri omwe ulingane ndi momwe zimachitikira kunja kwa dziko lino. Beatrice Mwape alikonko ndipo wadza ndi ripoti. Pamene mphindi zikusanduka maola, nthawi ikutsendera kumwambo wa msangulutso waukulu mdziko muno omwe Amalawi ambiri amauzindikira ndi kuukonda kuyambira kale wa Entertainers of the Year. Uwu ndi mwambo omwe amsangulutso am'magawo osiyanasiyana amalandira mphatso Amalawi akawasankha chifukwa chowasangalatsa m'magawowa. Pomwe MBC inayendera malo a Bingu International Convention Center komwe kuchitikire mwambowu mu mzinda wa Lilongwe, inapeza onse omwe akuyenera kugwira ntchito kuti mwambowu ukhale wapamwamba loweruka lino ali mkati kukonza malowa. Wapampando wa komiti yokonza mwambowu achisomo Mamadi ati Amalawi ayembekeze mwambo wapamwamba kwambiri omwe uwasangalatse ndipo adzaukumbukira kwa nthawi yayitali. Amamadi atakonza zonse zovuta zomwe zinalipo chaka chatha, ndipo ichi ndi chiyambi cha mwambo waukulu ochititsa kaso mdziko muno. Zokonzekera zikuyenda bwino pano tili ku BICC konkuno monga mukuona ntchito kuchitika mkatimu kuonetsetsa kuti malo ano akonzeka kupanga host Entertainers of the Year. Amalawi ayembekezere mwambo osiyana ndi chaka chatha, mwambo wabwino kwambiri, mwambo umene udzakhale waufupi koma kuti anthu ambiri sadzayiwala chifukwa tonse tibwere pamodzi ngati Amalawi tisangalale komanso kulemekeza amene atisangalatsa mchaka chimenechi. So tikupempha Amalawi tibwere ambiri, mavoti tikupitirizabe, ikamafika 6 koloko loweruka ndimene tikutseka voting. Anthunso agule matikiti ambiri 20,000 VIP, regular 15,000. Tufuna Amalawi ambiri tonse tikumane tisangalale ndi asangalatsa athu mchakachi. Mmodzi mwa akatswiri oyimba chamba cha jazz a Eric Paliani ati ndi okonzeka kusangalatsa Amalawi pamwambowu ndi nyimbo zawo zothyakuka bwino. Iwo ayamikira MBC pobwenzeretsa mwambowu poti ati umathandiza kutukula zaluso mdziko muno. Kwa ife ndi chachikulu kwambiri ngati kwa ine munthu ndinakulira Malawi no chama 70 the program yetu nakulana nayo tumayidikirira chaka chonse kuti tione Entertainers of the Year. So mene abwerera chonchi ndifokondera kwambiri kuti kuimba nawo ndipo tionetsetsa kuti tionetsetsa program tipatseko kaluso ndipo tithandizire kuyipititsira pamwamba. Mmodzi mwa Amalawi okonda mwambowu Lloyd Banda ati ndi okondwa kuti mwambowu omwe wakhala ukuwasangalatsa mbuyomu wabwereranso. Ndikuyembekeza nti oje ni mwambo wa mtengo wapatali andi chimene ndimakhumba kuti mene unayimbisidwa kuti mwambo umenewo ine sinasangalale kwa kuti abwezezedwa kuchokera chaka chatha nani chimwemwe. Ndikuyenera kumva bwino moyo mwanga kutenga kuti kwa anthu osadziwika kwa anthu amene timangwamva timatha kuwadziwa pa nthawi ngati imeneyicha. Pakadali pano MBC yalimbikitsa omwe sanavote komanso kugula tiketi kuti achite machawi poti ati izi zitha kumapeto kwa loweruka. Maoyimba akuluakulu omwe akhalepo pa mwambowu ndi KLK komanso Eric Paliani, ndipo mwambowu uchitika molingana ndi momwe miyambo yonga yomweyi imachitikira pa dziko lonse. Aka nkachiwiri kuti mwambowu uchitikenso mdziko muno utayima kwa zaka pafupifupi 18. Beatrice Mwape, MBC. Ofesi ya kazembe wa dziko la America kuno ku Malawi yalimbikitsa achinyamata kuti achilimike potenga mbali pa ntchito yolimbana ndi mkhalidwe wa ziphuphu mdziko muno. Oyimira kazembe wa dziko la America kuno ku Malawi a Pamela Fenton ayankhula izi pa zokambirana pa nkhani yolimbana ndi katangale ndi ziphuphu. Mtolankhani wathu Gracious Banda walemba ripoti ili. Mutu wa zokambiranazi unali kulimbikitsa Malawi opanda katangale ndi ziphuphu, ndipo cholinga cha zokambiranazi chinali kudziwitsa komanso kulimbikitsa achinyamata kutenga nawo gawo pa ntchito yolimbana ndi kuthetsa katangale ndi ziphuphu mdziko muno. Oyimira kazembe wa dziko la America a Pamela Fenton ati achinyamata ndi ofunika pa nkhani zopititsa patsogolo chitukuko cha dziko, ndipo kugwira ntchito ndi achinyamata ndikofunika pa nkhani zophinja chitukuko monga katangale ndi ziphuphu. Mmodzi mwa otsogolera zokambiranazi awiri Kampandira ati ndi udindo wa achinyamata kutengapo gawo pa nkhani zolimbana ndi katangale ndi ziphuphu. Akampandira auza achinyamata kuti akhale olimbika potsina khutu bungwe lolimbana ndi katangale ndi ziphuphu la Anti-Corruption Bureau ngati njira imodzi yothetsa ziphuphu mdziko muno.
choyambirira kunena chonena kuti katangale amakhudza wina aliyense ende achinyamata ndi amene akukhudzidwanso kwambiri. Ngati mdziko muli katangale ndiye kuti ntchito za achinyamata sizingapezeke. Ngati mdziko muli katangale ndiye kuti maphunziro kumene akhala osalongosoka, ndiye nkofunikira kwambiri kunena kuti achinyamata atenge nawo gawo pa nkhani yothana ndi katangale. Pa 9 Disemba chaka chilichonse ndi tsiku lokumbukira ntchito yolimbana ndi katangale ndi ziphuphu, ndipo ofesi ya kazembe wa dziko la America inakonza zokambiranazi ngati njira imodzi yodziwitsa achinyamata nkhani ya katangale ndi ziphuphu. Nduna ya zamagetsi a Ibrahim Matola ati boma lalandira ndalama zokwana $250 million zomwe ndi ndalama zopitirira 4 billion kwacha kuchokera ku banki ya World Bank, ndipo alandiranso ndalama kuchokera ku African Development zothandizira ntchito yopereka magetsi madera aku midzi ya Marip. Amatola anena izi ku nyumba ya malamulo kutsatira funso lochokera kwa phungu wa dera la Kutcholo yemwe amapempha nyumbayi kuti dera lawo lipindulenso ndi ntchitoyi. Zambiri mulipoti la Lonjezo Msodoka. Ndalama zomwe boma lalandira kudzera ku nduna wa zamphamvu ya magetsi zochokera ku banki yayikulu pa dziko lonse World Bank komanso African Development Bank ADB akuti zithandizira kugula zipangizo mu ntchito yomwe ili mkati yopereka magetsi ku madera aku midzi ya Marep 9 komanso kuthandizira ntchito ya Marep 10 yomwe ikuyembekezereka kuyamba chaka chamawa. Malinga ndi Amatola pakhala mavuto osiyanasiyana mu ntchitoyi monga kusowa ndalama zakunja komanso kuchedwa kwa ntchitoyi m'madera ena, komabe undunawu wayesetsa kugula zipangizo kuti ntchitoyi ipitirire. Amatola ati unduna wawo ukhala pansi limodzi ndi ogwira ntchitoyi kuonetsetsa kuti anthu alandire magetsi pa nthawi yake. Iwo ati pakali pano ntchitoyi ipereka magetsi kuma trading center opitirira 400 mdziko muno mosakondera. Tikamanena kuti access to electricity malawi muno ngati ili pa 2930 ndikuti pomakwana 2030 kukhala kuti tikuyandikira ku 80-90% kuti mwina Malawi wina aliyese munomo akhala ali ndi mphamvu za magetsi. Pa ndime ya 10 kubwerayi pakhalaso kuwonjezeraso masenta. Ndigoyamba ndithu mudziko muno kapena chiyambire cha program imene ya magetsi am'midzi kukhala ni masenta ankhani ngati amenewa. Komanso ndikuyembekezera kuti atekniko akamapanga kafukufuku wawo ndi kulembera tiona kuti phase 10 tikhala ndi magetsi kapena masenta ambiri. Choyambirira ndichonena kuti a World Bank dzanali atipasa makobiri okwana $250 million kuti tigule zipangizo zoti tiwonjezere kuti wina aliyese magetsiwa amfikire. Ino ndi sabata yachitatu ndipo aphungu awunikira ndondomeko ya theka ya chaka ya 2024-2025. Nsabatayi aphungu anawunikiranso ndondomeko yomwe anthu amapezera mwayi wokagwira ntchito mdziko la Israeli komanso mayiko ena. Pa zokambiranazi boma ligwirabe ntchito ndi ankhala pakati pa ntchitoyi ngakhale kuti mgwirizano wa dziko lino ndi dziko la Israeli sumalola kutero. Nkhani inanso yomwe inamanga nthenje nyumbayi inali yokhudza mtsogoleri wa zipani zotsutsa nyumba ya malamulo a George Chaponda yemwe anapatsidwa maola 48 kuti apereke umboni pa zomwe anayankhula nyumbayi pa 11 Disemba 2024 kuti boma kudzera ku bungwe la National Registration Bureau NRB likugwira ntchito ku maofesi ya National Food Reserve Agency NFRA kukanengo ngati malo ochitira chinyengo cha chisankho cha 2025 chomwe akuti chikukonzedwa ndi chipani cha Malawi Congress MCP. Kutsatira izi lachisanu mmawa Achaponda anauza nyumba ya malamulo kuti ikuyenera kupita ku maofesi a NFRA kunena kuti ndi zovuta kubweretsa nyumba yonse ya NFRA komanso ogwira ntchito ake ku nyumba ya malamuloyi ngati umboni. Komabe wachiwiri wa sipikala wa nyumba ya malamulo a Aisha Adams agamula kuti Achaponda aperekebe umboni pa zomwe anayankhula nyumbayi mu nthawi yomwe apatsidwa motsata malamulo. Kufikira apa nyumbayi yayimitsa zokambirana zake mpaka lolemba nthawi ya 2 koloko masana.
Lonjezo Sodoka, MBC Lilongwe. Mmodzi wa akuluakulu a chipani cha Malawi Congress Brown Mpinganjira atsimikizira anthu aku Phalombe kuti chidwi cha President Dr. Lazarus Chakwera potukula miyoyo ya anthu aku midzi chipangitsa kuti apambane mosavuta pa chisankho cha chaka chamawa. Mpinganjira anena izi pa msonkhano omwe anachititsa ku Chilinga m'bomali. Zambiri mulipotiri. Polankhula pa msonkhanowu a Brown Mpinganjira anati ntchito za chitukuko zomwe zikusintha miyoyo ya anthu aku midzi ndi zomwe zipangitse anthu kuvotera Dr. Chakwera mwaunyinji pa chisankho cha chaka chamawa. Iwo anati kuyambanso kwa njanji kukhazikitsa njira yatsopano yogulira mafuta kuchoka ku boma lina kupitanso ku boma lina zithandiza kubweretsa chitukuko chokhazikika kwa anthu aku midzi. Iwo ati ntchito zimenezi kuphatikizapo kupereka chakudya ku mabanja okhudzidwa zikubweretsa chikoka pa Dr. Chakwera. President Chakwera akupereka chitsanzo chabwino cha munthu mtsogoleri amene ngakhale anyozedwa atukanidwe sabwezera angogwira ntchito akuchita accommodate wina aliyense amene sakugwirizana nawo amene amagwirizana nawo akuchita accommodate onsewa ndi kumagwira ntchito chifukwa iyo cholinga chawo ndi chotukula dziko la Malawi. Ndipo potukula dziko la Malawi akudziwa kuti Malawi muli anthu osiyanasiyana onse sangakhale ofana koma sabwezera chipongwe china chilichonse. Chimenechi ndi chimene chikulimbikitsa kwambiri anthu mdziko muno kuti ndi mmene akuchitira chitukuko anthu akulimbikitsika kuti ndi mtsogoleri oyenereka. Poyankhulapo mfumu yayikulu Nazombe ya mboma la Phalombe yati mafumu ndi okonzeka kugwira ntchito ndi President Chakwera. Ngoza tikufuna president wabwere kuno tionane nawo chifukwa choti anthu akuchiringa akufunanso wa president. Inenso ndikulimbikitsa kuti anthu anga amene mukuwaoneramo akusangana ndi chipani cha MCP. Ndi ayenekaso kubwera kuzaonana ndi mafumu komanso ndi anthu onse ati pambuyo pawo nganganga sizipitaso kwina. Chifukwa choti boma la Congress ndi gwela kalekale siloyamba ambisa saya Chakwera namba ndekamuzo ndi chimozimoziso imene tikuyendera ngakhale anyozedwe papalibe kuno anyoza tikuyendera limozi mafumu mpamba kachitika mali yonse MCP tikuyendera limozi kuno kulibe feti kuthokoza kwambiri president potitumiziranso Mpinganjira sinayembekezere kuti kwati kuno kumabwera Mpinganjira feti ngangoti tithokoza kwambiri kuti president ati zikomo kwambiri kwatiye Nazombe sino chief Nazombe mala Phalombe. Ku msonkhanowu kunabwera akuluakulu a komiti yayikulu ya MCP mafumu komanso achinyamata ochuluka. Tikatere tatsiriza nkhani zathu mmawa uno. Munali ndine Blessings Chileuka mwakoma nonse.